Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanon, amen. Gok asini roha ni Jehovah do tanon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akka langit, marulu-pulu mahamu ale akka partigor, mangasahon Jehovah taluk do maredde akka na ujuk marroha, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matod di perbadia turohanami, asa tarapul si tuturohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsiaon nami marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa totong huingot hami na hehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namate. Amen. Tatangihon mapatik ni debata di Minggu Misericordias Domini Sadarion, imana tersurat di Jakobus bidusada ayat 22. Alai gabe siulahon hatai mahamu, unang holan pananginangi akka napaototo dirina, atong rak mangidogugo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tupatik ni. Amin. Nasota
Tuado pandi debata tatopoti madosatta nagudangi martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni Roham. Saya si Roham di hami, akka na mangarsakod dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesan ni dosa nami lehon matuhami toddim na badiyay, asa unang ganggu rohanami di asin ni Roham. Alay, asa hot rohanami marhaporsyaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portivion. Asa hupasatami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laos tabigi baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Ala ni pangalosiot tado ubahin na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajatot tado iba na mabugang. Ape tu iba na pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di dibatan na digijang. Amen. Tapuji Tuhan tamarhite pornomi.
Tabegema hatani debata epistel di Minggu Misericordias Domini Sedarion imana tersurat di Pesalmen Biddu 110 mamukasian ayat 12 sahak rodi ayat 10 sia tajahama secara responsoria. Tung behama pamalosu tu Jahoba alasalhut dengan ni uhum nai tuau. Gararokuma akka baga-baga kutu Jahoba apalat dito nga adopan sadok bangsona. Atong ale Jahoba nunga tung naposomau naposom doau anak ni hatubamu nunga diharhariho akka rate sianau. Saya gararokuma akka baga-baga kutu Jahoba apalah dia dopan ni sadok bangsona. Ido sahakna mertua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
saha tidak ko maha porsiaw tay songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Shalom marita saluhna amanginang. Tatangnya hormat tikting na masa di minggu ta di bagasan na sadarion. Tikting minggu 23 April 2023. Guarni minggu sadarion ima minggu misericordias Domini doho topik minggu mangulahi tubuh di bagasan hatani di bata. Napaduahon parhobas di hari minggu sadarion 23 April 2023 boema tajaha di warta jemaat. Napatuluhon tikting namasa parjolo danak na sorang. Nah di hari Selasa tanggal 10 April 2023 di basa-basahan tuhata do sada danak boru di amata Andi Jonathan Hutagaol inata Monica Maria Airin boru Simbolon sian huta kapling Rawabugel Jalan Durian wilayah Bethlehem hipas do dak danaki suang songoninang natorasna tatangyakon ma dak danaki asa si Burma Godang Jala Marhabiaran tude bata. Napaduahon ruas napida. Mamuk ka minggu sadarion tanggal 23 April 2023 keluarga ni naparjolo Goar Nyonya si Anipar Alinda Borugultom dohot sada dak danak bawa sian huta Rawapasung wilayah Eprata pindah tu HKBP Cilincing Rasot Jatiwaringin, Distrik Walu, DKI Jakarta Raya. Napaduahon amata Hanwar Effendi S. Tambah, inata Sondang Boru Sinaga, dohot sada dak dana bawa dohot dua dak dana boru, sian huta perumahan Pesona Anggrek, Blok F10 nomor 3, wilayah Judea. Pidatu HKBP Balata, Resort Balata, Distrik 5, Sumatera Timur. Tatangyakon manasida asagabe ruas na burju di Huriai. Napatuluhon namar bagas. Tikting paduahon. Di hari Sabtu tanggal 20 April 2023 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya di Patuba do pamasu-masuan perbagasan tu anak dohot boruni Huriata Martahan Anggi Tampu Bolon anak niamata Berman Tampu Bolon tubuh ninata Nurliana Borusihaan sian huta jalan Mawar dalam satu nomor 20 RT 4 RW Onom Kalibaru Medan Satria wilayah Nasaret. Ruas HKBP Harapan Jaya, Resort
Harapan Jaya, Distrik 19, Bekasi. Dohot Orwana Desiwati Boru Silitonga, Boru ni Amatta Linton Silitonga Nahinan, Tubuni Inata Maslan Boru Simanjuntak, Sian Huta Lumban Soit, Kelurahan Onan Runggu Tolu, Kecamatan Sipahutar, Kabupaten Tapanuli Utara. Ruas ni GKPI, Jemaat Onan Runggu, Resort Onan Runggu. Napapaton pertangyangan wilayah. Pinabotohon turuas ni Huriatta pertangyangan wilayah Masohot hari Selasa 25 April 2020, dohot Rabu 26 April 2020. Napalimahon pelayanan pertukaran mimbar Naguk Tiki HKBP sedistrik Sapulsia Bekasi. Hobartu program kerja distrik Sapulsia Bekasi alani di Patu Pahuriata do Sadarion Minggu 20 April 2020 pertukaran mimbar. Amang pendeta Dr. Nan Danet Wilbert Siregar Makobasi tu HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna. Amang pendeta Ganda Silaban STH MM Makobasi tu HKBP Wisma Asri Resort Wisma Asri dohot HKBP Bintara Resort Jaka Sampurna. Inang Bibel Pro Wamilda Solafide Boru Tinambunan Makobasi di HKBP Maranata Tambun Resort Maranata Tambun. Nah Makobasi di Huriatta Parmingguon pukul 30 WIB dihubasi amang pendeta Hotman Sitorus STH. Parmingguon di pukul 10 dihubasi amang pendeta Dr. Andus Donald Sianturi MDiv. Di Parmingguon Botari pukul 10 WIB dihubasi inang pendeta Sarma Boru Siregar STH. Acara Sian Distrik di hari Rabu tanggal 26 April 2020 pukul 10 WIB maringanan di HKBP Jaka Sampurna, HKBP Distrik Sapulsia Bekasi dipatu pada evaluasi dohot monitoring sentralisasi keuangan. Napaduahon di hari Sabtu tanggal 20 April 2020 pukul 8 WIB maringanan di Sopo Bolon, Sopo Marpikir, HKBP Distrik Sapulsia Bekasi dipatu pada workshop implementasi sentralisasi keuangan. Napapaton parhepengon ni Huriatna di Minggon boima tajaha di Tikting. Saldo kas ni Huriatta per tanggal 20 April 2020. Huria dohot diakoni 277.481.210 rupiah. Pusat sia juta 37.050 rupiah. Pembangunan 124.159.410 rupiah. Transistoria 3.875.000. Sarana parkir dohok dalan 37.430.000. Laos ni sosohon ma tusude ruas ni Huriatta asa tagarar ma pelian bulan tabe pelian parmingguon virtual natapatupa di Bagasta nang janji imat tabe tuhatta ma masu-masu parhepengon ni Huriatta. Namarulang tahun torop ni ruas ni Huriatta namarulang tahun di mingguon ima 37 halak parhalado doho ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatan di debatana madok di Matius onom ayat 30. Sai jumolo malului hamu harajaun ni debata dohot hati goranna dungi tabahononna do sude akka odeng tuhamuna. Songoni matikting namasa di Huriatta di Bagasan nasa minggon tuhat tama mamasu-masu. Shalom.
Kami ni debatana sumuru siya sa luhur roha. Ima mga ramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Oras madihita sa luhut na. Ima lau pasik kopton titik tanak kaning hami ma padita Donald Siaturi inata buru pasaribu. Hami marhubas di HKBP Resort Jaka Sampurna tetangga dohita alani marhitio ma hubasata min tutong-atong-ata horas madihita sa luhut na. Hureni Tuhanta marsahur mahita do hatan yang debata turpuk ojahani jamita di mingguta sadarion tas surat di sada Petrus bidusada ayat 10 pitu saha rudi ayat 20 tolu songono mata surat disi. Molo ama di gorhamu ibana naso marni darupa lau manguhumi nasa jolma marguru tu pabahenanna marhatahuto mahamu marparangi ditiki pai solatan muna. Ay diboto hamu do idada binay ni sere manang perak akan naulo buruk ubay na melua hamu siyan ada muna naso marniulay natin yang muna siyan aka ama muna. Alay binahin ni mudar ni Kristus na argahido naso mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang. Naung ditudo ibanahian tagas suujak do biportibion alay di papatar do di ujung ni akatiki alani hamu marhite-hite ibana do di haporsay hamu de bata napaheon ibana sian aka naung mate jalan na mga lehon hasangapon tu ibana asa tu debata haporseaon nang pakiri muna. Payasamu maruhamuna marpongoloiod di hasitongan mangyahi haholongon naso marlaok di dongan asa masih haholong asidutuhamu sian nasaroha ay nang mangulahi tuhamu dada siyan buni naolo base-basean siyan na manotong do binayin ni hata na mangulu jala nabiyani na siyan debata ido sahat ni turbuktay nagabi guar ni mingguta misericordias domini gok asini rohani jahuba do tanoon do topik minggu mangulahi tubuh di bagasan hatani debata. Misericordias domini gok asini rohani jahuba do tanoon akadia ma asini rohani jahuba natajalo di bagasan nguluta ra terhatok dohita mamereng akapasu-pasu perdagingon nang partodion alay lumubi mga perdagingon ra marai pasok kita dasin ni rohani jahuba dui molo malua hita siya kobi sa pulusia gaya dakolak kita alay portibion tanoon dasin ni rohani jahuba dui molo marsolak-sonang luata dasin ni rohani jahuba dui molo buhi taro marahi pason marminggu tu bagas joron itu hatta di harion daas ni rohani jahuba dui molo maradok kita langsung dia be kondisita di tano perserahanon dakas ni rohani jahuba dui alani tamado hita makam lateoni tutudak say sikop asini rohani jahuba tajalo di bagasan ni nguluta alay terus do mardalan asini rohani jahuba siya tiki tutiki apalalo balga asini rohani jahuba na tajalo ima nunga tabulus paska adoraksoy nunga tabulus Jumat Agung puncak penderitaan Tuhan lao mangasi nguluta
Ido pala no balga asin rohani Jahuba. Nunga ditubuh sita. Siak kamatean Tuhan meluat di paucat. Di paucat kita siak kahulumon Tuhan diuron. Molo didok diturpukon. Dileho status baru tuh kita. Ima anak. Ibana gabe amata. Benar didok di ayat 10 itu. Molo ama di goar hamu ibana. Ido. Gabi boy mahita marama tu ibana maju abba ya bapa. Beri kita mas status doneng dohonon na disi. Hajojono goneng dohonon na disi. Hubungan doneng dohonon na disi. Alani luar biasa do status tai. Gabi aka anak ni debata. Diturpukon di Papua. Status ini pasahat tu hita. Dada binain ni sere manang perak na olo buruk. Tutu argado sere do perak. Alai na olo buruk gue. Jalan amura matapor doi. Jala sudina taguari na kaning. Aka asini rohani Jahuba. Natajalo di bagasang mulutta. Di pardagi ngonon. Naboy matapor doi. Naboy tinggal honotta doi sugut. Dung. Di jauh tu hatta hita tu labung nai. Alayang go status niya kana porsiai. Naung margoar akayanakon. Dang mucak bei siya kita. Ima akahalak na magkabiari. Goarna. Ito to. Iko na marhabiari do hita. Tuibana. Odo na arga. Dada bina ni sere. Manang pera. Alay itong mudar na do na arga. Jalan na badia. Ito na kaning. Di ayat 10 lalui. Berkita mah nakaning situata ditik mana po tidur sa tidok bagai-bagai alani pangalaw syota ibana tertulang alani hajatot ta ibana bugang ape itu ibana picak-picak perhitian ni hasonangata alani bugang naido malum itahilala luar biasa. Dia pataridahon holong ni rohana. Holong ni rohana doi. Dangadong holong no belga siya kolong pakokopon. Songon naung pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Alani turpuk tahun ima di minggu paduahon setelah Paskah. Naik pengoto tu hita. Ahadonai baru ahadona muba na berubah di bagasang ngulutta dung taingot panubusion ni Kristus di bagasang ngulutta ahadona bebe so tunggo hot songoni lewat peristiwa itu begitu saja so membekas di bagasang ngulutta konaronggo iko martada do songo nadian marsibatu do songo dalan. Iko tarida do sian pakatayota, sian pangalahota nang pabahenata. Akadia ma nebar. Songon anak kita. Molo didok dak katuban, dak hambabe, alay gabi anak. Alay tutu diyo diturpukon, andok sa tababagas tu si. Dia 10 itu molo anak molo ama di gor kamu ibana ingot dang mardida rupa ibana lau manguhumi nasa jolma alai dihumi do jolma marguru tu pabahenanna dang marlapatan gabelias behita sian pengawasanna sian uhum aya donggo halak dang mehon ngadiasi dang mehon dicubit tong dang mehon barangkali ditampar dan lain sebagainya. Alani ikuradonggo perubahan di tonga-tonga di nguluna, di tonga-tonga di ngulu ni jolmai. Alani itu yang singa tata ahado bainota, ahado na berubah, ahado na baru, ahado tanggung jawab ta. Alani asini rohani Jahuba, muluguk asini rohani Jahuba do nguluku ngulutta. Luata bangsota portibion
Ado tanggung jawab ta. Bere kita mata pamana maju epistil te nak kaning luar biasa do hatani para pesalme di siate. Di ayat 12 di dok. Ya. Tungbehama pamalosu tu Jahuba. Ala saluhut dengan di uhum na itu au agayamang tahu na yate. Tungbehama pamalosu tu Jahuba. Ala ni saluhut dengan di uhum na itu au. Ada niat kan? Tungbehama pamalosu tu Jahuba. Ala ni asini rohana itu au. Tungbehama tanggung jawabku. Tungbehama au makamulatehon. Pabahenan ni Jahuba. Ala ni sudi asini rohana. Na pinasaha na di bagasan nguluku. Ya do hita maruji-ruji songoni. Manang na. Sa ita hilala apalagi na sa ido. Ay gudang ko halak songoni. Nung nga diuru bisa dah halak. Lakolan na sa ima buang. Silihol-lihon na habis sik moray. Si huli mangging gue. Tongnin na. Buy kan. Alay. Tanggung jawab ni nama jalo otik so sa dia. Mau lihat kuni dohonon na. Si titik masih hopa golang-golang pangarahuna. Songoni penatu pa gudang ma. Pinasuna. Kumakurhod di bagasang uluta. Tungbehama pamalocu. Apa tanggung jawab kita? Pernahkah kita bermenung? Berhitung. Asa sasitong na. Bertekad kita senantiasa berbuat baik kepada Tuhan. Melalui perbuatan-perbuatan baik. Mabahin na dinggan. Ikon na jumulu do taetong jalata tada aka mabahinan ini bata. Alani detay ano madokon. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau niscaya kagum olehnya. Pasti kagum. Ima halak na manada. Alayang go na sumanada. Sinlay puang. Ala sunod do terus. Nah ini. Dang adong beda dinggat tajalo. Ngulutaw dak tahilalabi gabi songon asin ni rohani Jahuba. Si status tay dak tahilalay asin ni rohani Jahuba. Nagabi anak na hita. Jala lohok dui sa Rudi hamateani. Alani do molo pasal menina kaning. Sekaligus dui gabi Mazmur profetis. Argado di rohani Jahuba hama mate ni akanania sianna lapatanna hama mate ni Tuhan ta Jesusi. Argado di hita manang dang arga. Peristiwai paskai argado di hita manang na abelaos. Begitu-begitu saja. Harus tadok nak kaning. Harus seri pedoh pera arga. Diturpuko. Alai lobi siani mudar na dona arga jalan abadia. Dilehon lau humok kopita. Inilah asin ni rohani Jahuba. Natajalo di bagasan nguluta. Namabay kagu pita di bagasan nguluta. Alani kalau sudah ada niat berhitung. Dunia dong keinginan kerinduan di mana saya akan melakukan ini. Saya akan berbuat itu. Biar kita matabunay teh. Uluakuma Jahuba. Ido. Hatani para pesalmen lau sido nang dohonon ni turpukta di bagasa tikion. Ya. Dia 10 pitu di dokon molosongonido. Ya. Marhapat tuno mahamu marparange di tiki pai solatamuna. Ido molodunga songoni ama di gor hamu ibana. Marhapat tuno mahamu. Ada perubahan attitude. Ada perubahan mindset. Pola pikir. Molot di top mingguta sadarion ikom mangulahi tubuh. Kembali ke nol. Mengulahi tubuh. Songon pom bensin ini kan. Mololau mengisi minyak kita. Selalu didokon dari nol ya Pak Nina. Kembali ke nol. Nol. Sudah ya kak persoalan nata adopi. Si tahonon nata adopi. Dang naswadong alai. Alania sini rohani Jahuba harus mudar nang adilo urban na duita kembali ke nol. Ai segala sesuatu kalau dikali nol jawabnya menjadi nol. Itu dah 10 kali nol. Ya nol. 100 persoalan kali nol.
ya nol, kosong. Itulah yang baru. New life. Hidup baru. Tarida di tonga-tonga di ngoluta. Mangulah itu di bagasa kata ni dia bata. Alani asini rohani Jehovah dang mabai gijang rohana alai gabe totong toruk rohana. Gabe baru ngoluna. Alani do tugas tado makamulate honing. Kalau Tuhan memberikan asini rohana, berkat-berkatnya ke dalam hidup kita, baik jasmani dan rohani. Nah yang berengota, ya, adong nakakna, adong gonakina, adok katana, adong gonadigilla. Adong lak-lak nga, adong unok nga, adok katana, adong nanidok na. Adong gonanidok itu kata, jalan na diigil ni hatan itu kata. Ubay pola, ditubus sita marhite mudar na naarka. Itu mengembalikan kita kepada konsep awal. Back to basic. Gabe marngulu na baru. Alani pakokobon nai namarutang do ita. Alana dong go dua gambaran ni ngulu di jolma di tonga-tonga ni kondisi ni turpukon, ya. Na makkilalakon panubusion ni Kristusi. Bah, ayang go paras ni roha do ibana, tole mak. Tadak dati mamardosa tatuk tibul asin ni roha ini na. Rom ono mayat sada. So ni mak. Dia mado honota. Dak datat mamardosa tatuk tibul asin ni roha ini na. Alai rom onom ayat 2. Sekali-kali tidak. Daumay. Kuna nunggu perubahan. Alani dang gabi dihagi jako status anak nakaning. Uban dok di Matius 7 ayat 21 dada saluhut talak naung madok au Tuhan na bongot sugut Tuhan jawaban wagi jangi holan na maulahon lomo ni rohani damang na di banu wagi jangi itu dak cukup pabe statusi tetapi apa yang kita perbuat isemai tadaw do ibu sia suarana tadaun haus siap perbuina tadaun ursa siap bugasna suarata hatatta acimu pangalabo hidup kita marwaholong go hita merangkul do mengedukasi do manang menyebar virus agitasi dendam do akan asing mulai do kitalah anak-anak yang durhaka namutab alani gabi anak na lilu do hita alai molo taulahon lomo ni rohani amai didok nak kaning molo ama di gor hamu ibadah dangmar di dabuh ibadah manguhum ci jujur ni dingkor sitikos di mata nyari sesuai dengan perbuatannya ini dohonona ala itu tuh danga dong anggona bui liasian dosa jolmai ai saluhut na do jolma mardosa alani ido diasi alai nunga adong paradigma ni ibana ingin untuk berbuat baik tumbe hama pamalot apa yang dapat saya lakukan didok dia 22 payasamu marohamuna ima perjulu dungimar panguluyon molidok payas bersihkan kena perubahan isarani galas. Kalau ada galas yang kotor, bekas penginuman nih kopi misalnya, tapi aku di bagasta, di situ dia berminggu-minggu, tapi tidak kita bersihkan, ya kotor gelas itu. Tapi aku masuk tubuh gasan, nah hasilnya menjadi kotor. Tetapi bersihkanlah dulu itu, cuci dengan deterjen. Dung iya si bana, tabain aku mutu bana, bui ma percauli honot tangoni. Apa kami minum dan lain sebagainya. Nah ini memasak dan lain sebagainya. Ini yang dohonota. Alani payasamu maruhamuna ubadaina. Setelah ada perubahan, tanggali hamu mangulu na buruki. Isaran di baju mulonu ngata pakai baju na hudukan, ya. Itanggali baju. Ipayas mandi, baru kenakan baju yang bersih. Maka kita akan segar. Rotu gereja,
dang dohono ni hala bau naiho dang inon na tuhita alanunga baju naias tapake songoni manguluta martada songona dian marsipatudu songodalan bokado hatatta perbuet ni nguluta bahkan tadaun ursa siya bugasna rekam jejakna tarida seperti apa sejarah hidupnya karena itu sampai mati uban na idok na kaning termasuk di kalau kita sudah melakukan tung argado di rohani Jehovah hama mati ni akan aniasiana. Kalaupun dia meninggalkan dunia ini, dia menjadi berharga di mata Tuhan. Alanya, dakulan di mata Tuhan. Di mata orang banyak. Gabe argama nguluna. Ido akka na umajalo asin ni rohani di mata. Atau kalau kita melakukan itu, catatan kecil si ngotot tadi turbukon di dokon, namanggara rutang dohi tadi si. Karena Tuhan telah terlebih dahulu berbuat baik kepada kita. Dakya lunas sedia gudak peta bain nadenggani dakya lunas utak tak. Selama napas kita ini masih di kandung badan, dakya. Namanggara rutang dohi tadi si. Molodak tagarari di guari dohita. Molo di utanami di kota Cane di dokkom mai parutang perjanji koling. Nah ini so botok na sedia perdohani perjuluro kay perjanji koling ko ninna molo taringot tutang parutang busuk ninna dan busuk oneto. Nah ini unak perjanji koling. Nah ini unak parutang busuk lakukan tepati ini yang dohononna jala molo di tepati manang taulah hopi ya ikut ulah honot tadi bagasa kaserepon. Gua ramana marutang. Adong utak ta 10 juta misalnya tu sahalak. Alai holan 3 juta duna bui tabain. Nyoba. Hebengon. Kata botu 10 juta utak ta. Alai holan 3 juta do. Pacago-cago do bita pas hato ni. Adang mungkin dangi. Nyoba lai bah. Holan do bina bui terpaula kau bah. Sisanai menyusul maksa yang dia menenggan penguloku. Day not tado. Hata nalabok. Itu dah. Edang lunas tak bayar. Artinya perbuatan-perbuatan yang baik yang kita lakukan. Ya. Holong doh las niroha. Nata patupa parhite-hite perbuatan-perbuatan baik itu dong atta. Ya. Ikut tak lakukan di bagasan. Haserepon niroha. Aina manggara rutang dohi tadi sih. Dia telah lebih dahulu berbuat baik kepada kita. Tutu dang natarwata, tutu hatta, tuban wagi jak sudi perbuatan baiki. Alai didok marwah holong nak kaning. Waduh kita marwah holong. Benar didok di Matius 25 ya 40. Nasa nabi naimuna tu sada siya nanggik nabi meton na tuau dui. Nah ini implementasi kasih kita kepada Tuhan. Wujudkanlah melalui perbuatan-perbuatan baik kepada sesama. Perbuatan baik kepada sesama. Ido hataridani naholong rohatta tutu hatta. Namanggara rutang tutu hatta. Moloduk songoni ketika kita sudah melakukan itu. Toho mahita anak nania sianna. Imana talu majalo akka pasu-pasu. Molo anak diturbuko di dokon. Paneamma. Arta ni natoras nei tianon ni poparanda dusuguti. Songoni manguluta. Ketika kita sudah menjadi anak, paneam mahita. Panean di harajaon sisa liling ni liling nai. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat do puji-pujian madi sobah rohanami to do pamo Tuhan nami. Nungamar saringar hatam di bagasan ngulu nami. Marhite parmingguan nami di tikyon. Guk asini rohamdo portibion. Ngulu namion. Marsanga magwarmo. Ajari mahami Tuhan manada kasini roham. Dohok makamulatehoni. Marhite-hite na mangulahon aka ulaon lomo ni roham. Aido na pinangido ni roham. Asima roham. Say pataw mahami mangula aka ulaon naong pinasahap ni Tuhami. Asak kalau mo ni roham ma ulaonon nami. Tarida maisian aka panggulmi ni ngulu nami.
pakkatayon nami nangaka perbuatan-perbuatan baik sian bagasan ngulu nami. Asi mahami tu katotong ay huboto kami daksi kok ngulu nami yon. Alay say ho matotong mangasi kami di bagasan hagalion nami. Asa gabi buhi kami mangulakon asni roha di bagasan ngulu nami. Pinuji pinasanga magwarmi. Pasu-pasu mahuriam di distrikon na di patu-patukar mimbar sa distrik na niuluhon ni amang pareses nami pandita mangatur manurung. Say parohay para bisuhin na sida manguluhon distrikon. Pasu-pasu sudia kaparhubas mo akapadita guru huria bibel pro diakone situa nang sudi nang parhalado na sopartohon na pete na makubasi huriami. Say parar sudi ngulu nami bayan hasangapon puji-pujian di guarmo. Tarlumubi huriam dengan anon na niuduhon ni huriam na posompat dita siregar. Rabdo dongan na sida marhubas. Badita pangulan naguktik ki bibel pro do akasitua. Say patau mana sida makubasi huriamon asalam tuhit cakna tu majuna. Pasu-pasu nang ruasmu siyan na me sa roy na magudang. Titungadong na marsahi Tuhan ho mamadaw ni doho pamalupon. At itungadong natargugot say paluaw Tuhan nami na marsak pe apuli. Na marlas ni roha pe say tabayak kalas ni roha na jala homa dipuji jala di pasangam. Pinuji pinasanga magwarmi di bagasan Kristus Jesus martangya kami tuho. Amen. Mari de mahita huhut papungu pilihan. Jesus,
Dehoma ayat sada. Atok tapasaha mapilin na tapapungo tutuhata, martang yang mahita. Ali di batama namin na di banwa gijang, hodo harorwani sa luhut, silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilihom mito kami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jalom. Pasu-pasu may jalaramoti, asahu para siya kami pilihanon, pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Bukay maruhanami marhiti iti totim. Asalang butada kami gudang ni sileho-leho mito kami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaw mo, say saot malomo ni Roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehom matu kami sa dariyon hanguluan siya pari. Se sa madusa nami, songopanisa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Kasad dami, jalohaw nga pasu-pasu na siya tuhatay. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ko. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Siya kami sa luhut prahalalo ni Huriata na makubasi mingguta sa dariyon, organis, pianis, song leader, operator, pasahato tutong-atong-ata. Selamat hari Minggu madihita sa luhut na. Shalom. Horas madihita.